Hola amigos, les saludan. En este tutorial vamos a ver primeramente los causantes de cuando nuestro motor hace ruido. En realidad los causantes pueden ser muchos, ya que pueden ser todas las piezas movibles o cualquier pieza movible, y vamos a explicar cuáles son estas. También les dejo aquí un pequeño chiste. Hola bro, ¿aún tienes el tubo de escape a la venta? Hola, sí lo tengo aún, le dice. ¿Y cómo suena? Le dice. Brum brum, metes el cambio y brum brum. Ese solo fue para iniciar el video. Tenemos aquí que muchas veces nos puede producir ruidos lo que es la bomba de agua. La bomba de agua, aquí la podemos ver, es esta que va aquí, y muchas veces esta lo que hace es tirar una gota de agua por bajo. Cuando ya está mala, tira una gota por un agujerito. Entonces es necesario revisarla y cambiarla si está mala. A la hora de revisar la banda de tiempo también lo que podemos hacer es girarla, y si suena como metal, entonces la cambiamos. Esto se arruina más rápido cuando no utilizamos coolant. Aquí podemos ver lleno de óxido y se daña más rápido por estas razones. También tenemos los sonidos o los ruidos de inyección, que son cuando tenemos problemas en los inyectores. Es necesario llevarlos a la revisión a un laboratorio, y la bomba también. Cuando tenemos el sonido de las pastillas también es importante que nosotros podamos revisar esto, ya que el sonido de las pastillas también es molesto. El sonido de las pastillas es molesto, y el sonido de las pastillas es cuando estas ya están desgastadas. En muchos lugares lo que hacen es que las compran y se van esmerilando, se van desbastando hasta que las dejan calibradas. Esa es la manera correcta para que queden ya nuevamente a la medida correcta. También los sonidos son muy similares cuando tenemos varillas pandas o varillas de los botadores que no están en buena forma. Entonces muchas veces cuando se revienta la correa o la banda de tiempo, estas varillas pegan en los pistones, las válvulas, y estas varillas se doblan. Entonces es necesario volverlas a rectificar. La cadena dura más tiempo, no se corta como la correa, pero muchas veces esta produce ruidos, ya que la cadena tiene la peculiaridad de que se va estirando hasta que empieza a hacer ruido. Entonces es necesario cambiarla. Cuando uno enciende, el sonido que hace es que cuando uno lo enciende en la mañana, él hace un ruido que dura como por 7 segundos. Cuando dura mucho tiempo, entonces es cuando ya está mala. Si dura poco tiempo, 1 segundo o 2, pero un sonido suave es normal, pero cuando ya dura más tiempo y es un sonido fuerte, hay que cambiarla o reemplazarla. Generalmente duran mucho más que las correas. Tenemos aquí también los ruidos de los metales o de los casquillos. Esos son los que más nos van a incurrir en gastos cuando se dañan, porque van dentro del motor y es necesario cambiarlos y poder reparar casi todo el motor cuando hacemos este trabajo. Es por esa razón que debemos estar seguros que hemos descartado las opciones anteriores para no ir a incurrir en un gasto mayor antes de verificar bien cuál es el problema del auto. Muchas veces tenemos que la correa de tiempo es un problema silencioso, porque si no la revisamos a las 100.000 millas, entonces se nos puede reventar. Y en vehículos de 4 cilindros pequeños, de motor pequeño, duran menos estas correas, entonces hay que cambiarla mucho antes, a las 60.000 millas, dependiendo lo que su fabricante le indique. Aquí podemos ver una correa que ya está por reventarse, y si es corta, entonces se van a dañar las bielas, van a pandearse y van a incurrir en muchos gastos en el motor. Y obviamente aquí tenemos un pistón. Cuando ya pegan las válvulas en él, entonces es cuando produce estos daños, y es cuando se ha reventado la correa o se ha cortado. Aquí tenemos una que está a punto de cortarse también. Podemos observarla, podemos revisarla nosotros para que no nos vaya a pasar esto. Tenemos aquí también que muchas veces nosotros
dejamos que el aceite se haga muy negro, entonces comienza a hacer ruidos internos porque la presión de aceite no sube. Entonces es necesario mantener nuestro motor muy limpio. De este color que miramos aquí es aceptable, pero muchas veces anda color negro, lo que es el sistema valvular, y anda con lodillo, como lodo negro, que es el aceite solidificado ya condensado, y entonces es ahí cuando ya tenemos unos problemas serios con nuestro motor. Recuerde suscribirse, amigo. Muchas gracias. Les saludan aún.